El bosque tropical, por Ellen Coucher. Bosque tropical habitan muchos animales, los perezosos, los osos hormigueros, los tapires y las mariposas morfo-azules. Los tucanes, las guacamayas y los monos viven en el dosel del bosque. Hay abundante alimento y agua para todos los animales, tanto para los que habitan en los árboles como en la tierra. Pero, un día en el bosque hubo un gran alarma. Desde lejos llegó una historia aterradora. Los pájaros habían perdido su morada. Todos los árboles se habían caído. El tucán escuchó la noticia y tuvo un mal presentimiento. El perezoso también estaba preocupado. Había sentido el retumbar del bosque. Extraño olor que arrastraba el viento hizo que las mariposas morfo revolotearan sobre las copas de los árboles. Las guacamayas también percibieron el malestar en el ambiente. Los osos hormigueros abandonaron su búsqueda de hormigas y se refugiaron en la maleza. Los tapires se internaron en el bosque. El mono ayudor emitió un grito de advertencia a sus semejantes. Los escucharon desde muy lejos. El jaguar rugió con furia, en tanto corría velozmente por entre los árboles. Los animales se estremecieron. El jaguar era el ser más poderoso del bosque tropical. Pero algo aún más poderoso amenazaba su mundo. Máquinas, instalando y destruyendo. El jaguar escuchó una voz que le dice: ve a lo alto del bosque. Y le repetía: sube a la cima. Cuando llegaron las lluvias, los animales continuaban abriéndose paso hacia lo más alto del bosque. Lo hacían impulsados por el miedo. Entonces comenzaron las inundaciones, y como no quedaban árboles para evitar la erosión de la tierra, los ríos se desbordaron y arrastraron las máquinas. Pero los animales del bosque tropical estaban a salvo. Lo alto, los animales observaron las turbulentes aguas, los troncos de los árboles tronchados y las lodosas riberas, y se preguntaban hasta cuándo los árboles en la cima estarían allí para protegerlos.